Fa'alomo hao elangona. Fa'alomo ilona si ufofonga. Yesu lo valaau. Yesu lo valaau. Ifuatu awabanoa. Tuatuli nei au emafaya. Yesu lo valaau. Yesu lo valaau. Telemana o savali ese liu ese maia le ai o teleta puli tu alaba o te tu maua te oe Yesu apa mai oh ao te malusio
na siya for Yesu lo Yesu lo with you, Lord. You've answered a million prayers or more that I forgot to thank you for. I just came to talk with you, Lord. Maybe tomorrow there'll be trouble and sorrow and 1,000 teardrops may fall, but until I face tomorrow's task, I have no special favor to ask. I just came to talk with you, Lord. Oh, tele Isau, efa atonga isemea, tauina talano ama lawafio, watalia uta
show favor to us. I just came to talk with you, Lord. Tauina talanoa ma o Yesu. Se uailoa no finanga lo leli o ai se uapule fatasi na oe na e foa I mai na e faia mea uma o oio lei uma ia viria oe e whaababau o se vivia se oi kawana e whaia
Just squeeze my hand. Let me feel you by my side. You said you never, never leave me. Lord, you always be my guide. But the storms of life sometimes won't let the sun shine through. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. Tilingana ua o bilotama wa esila fia. Tileo taimi fitaia imale fili nese meo tema faya. Ulawali so animai nella falenei na onsa iliai ona uoe mauai. Yesu Tangi
storms of life sometimes won't let the sun shine through. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. Lelo patunoa o Yesu, malabalea moa u. Ole management, treatments often include lifestyle changes. Lord Jesus, take my life. Lord Jesus, take my life. I need your power and your spirit for your work to fulfill. Thank you, Jesus, for your love. Thank you, Jesus, for your love. I thank the Lord for Calvary. The rocket cross sets me free. Lord, I surrender my life. Surrender my life. Lord Jesus, use me today. Lord, I surrender my life. Surrender my life. Lord Jesus, use me today. Asiokso, yonga faina, tato wale exku. Iyo, ya na le bile tua, toa familia, awan mampa iyo ya, fola ina na awa. Iyo fa pena na tato fa maina, wal tato wola, fale na, manuia i pe fola ina. Ele tu e fai mo tato, iyo le ola fa pe fa pe. Fa'afetai tele Yesue, fa'afetai tele Yesue, o te fa'afetai i leali, na e fa'asa o loto mai au. Pa'ameie o te tu'u atu, ro'ola ia
test 1 2 low test 1 2. Soon we'll come to the end of life's journey. A o le nei ua a o se pele ia te oe. Toa tele tangata la tau te whesili. Le tua. O fea ea le tua. O fea le tua i le taimi sa saua i le tsunami i to tonu a Samoa i le tausanga lua afe ma le iwa. Maua i le tele o le soifua. O fea o ia i le atua i le taimi na tau pule pule ai le whaasiotia o se tangata i atunu mamau e alo matama whanau o Samoa. O fea o ia i le atua i le sasao whaafi mai o fuala au whaasaina i to tonu o se o tātou atunu. O fea o ia i le atua i taimi e tū lai mai ai ni mea onga onga i le soifuanga ma le olanga. O le whamtalanga le tūspa ia e te mau e le mōmole Ioane mata upe whawhai upe walu. Whai mai, wha ua le iloa e ia le atua, a wā o le atua o le alofa lava ia. Wha mata e moni ia wha matalanga le tūspa ia. Wha mata ea o le alofa lea o le atua, lea o lo tātou vava ai atuai, i mea o lo tutupu i lo tātou lalolangi. Tau te silafia le aupele. Mana tunatu i le sami. E mawhai o nau tātou vaaia le malu o le sami i le pito i lunga. Ai tātou te leo i loa atu mea o lo tutupu i lalo ifo o le malu lea. Tātou te leo i loa atu po a ia vaenga e leo vaaia e mata. Ma e iei taimi e tātou te le mana tunatu ai i vaenga ia. Lo fai lo mai e le tuspa ia, e iai le isi ma losianga, na te whaatama ia le soifua whaaleanganga, o tangata i le lalolangi. E iai le isi ma losianga, o lo tau mawhai, ina ia le petia lo soifua ma lo wola. I lea mea, ma lea mea. Ma i le ponei, o le a tātou sue ma o tātou va ai ai. I vaenga ia i mafuanga e tutupu ai nei mea uma. Ma le mafuanga e whaatanga i e le atua mea nei e tutupu i le soifua. I le tausanga tasi iwa se fulu. Tausanga lea saangi ai lea wha matautia o ofa. Ma le tausanga fo i lea na uma loa lea whale o ofa o tuua loa ia sala. Te manatua yaso ia a o tata mai lea wha. Sa alu ai ia le tāpenanga e le ngata e o e tā mai lau niu e tau mawhai e puni ai whale. Mo le matangi ma le savili. Pei tai ona o le malosi tele o le matangi na tele ai ia whale na whale angaina o mea toto o la au ma so se mea. O te manatua i le taimi lea, ina ua uma lea whale o ofa. E le ai se awala e o mai ei tangata, mai le tū lea mātou i popua ngā i sale lolonga. Ua matua i whaale angaina, ia le ala tele. O le fesili, o ai e mafua mai ai nei mea.
O ai e mafua mai ai nei mea i lo tātou lalolangi. Ma e iei fo i le manatu e le tatau o na whaate ia o e maau. Pe a o ina tutupu mea ia i lo tātou lalolangi. A e ao o no tā nofo sauni ma tā pena. Ma tā tatalo i le atua ina ia whaasauina mai ai i tātou. I le amatanga lava ia na whaia i le atua le lalolangi ia atoa malelei. E le whaia le atua se lalolangi e tumu i le leanga whaanoa noa malele mautonu. Le mautonu. I le langi. A whai o le langi o se nofuanga e a toa. Lia e le mawhauwhau. Kainga tau na whaawasenga le tūlanga lea. Toa tele o tātou e le iai mua i se sio manga o se taua. Amene. Ia a kongu ngā ongi ngai fuki ngā ulu a e whaatasi pe whaalua i le tausanga. Ia aile iai tele ia se sio manga o mea tautaua sa tātou a ngai atu iai. Ai i le i tū whaaleanganga. Ua tātou tofo umai tu a i ngā taua ese. Taua e a fia ai i tātou ma o tātou a inga. Whamtalanga leo lo whamauina le tusio whaalinga mta upe sumale lua, whai upe fitu, se i o i le whai upe valu, se i tātou whaitau whaatasi, whaitau. Mai tau mai la ua oe le afia finei, o le tala i le taua na tupu i le langi, whaia ina ai le tarako. Ai whai mai la le whamtalanga le tuspa ia i le whai upoiva i le tusi lava leo whaalinga mta upa sfuma le lua. O le whaia ina po le to i lalo popo leo o lusfelo msatani, lea sa tuli mai ai i le lalolangi. Tātou te mai tau ina i upu o le mau, o loo mau ai ia upu nei, ua lafo fo i le tarako tele o le ngata tuai lea. Tātou te malama pe a tātou o tu atani o le whaasese i le lalolangi uma. Ua lafo ifea, ua lafo ifo i le lalolangi. Ua lafo fo i ana agelu whaatasi maia. O le pesidi, e whape fea o na avea se agelu le lei e pei o Lucifelo. Lea ua i ngoa nei i a satani matama le ahi. Whape fea o na tupu lea mea. E whapewhea o na tupu i se nofuanga, e pito sili o na manu puipuia i le universa a toa. E le saua i se angasala, ai whai mai a fia ai i le teimi nei. Ma ua tele ai whawhitau li lo tātou lalolangi. E o lava i mai a toa ai maleoti. Ma fau lava i le tausanga na te anei sa o malanga i Amerika. Sa maua i le avanoa o te alu o te matamata i le fale foi lea e masani ono tato matamata i TV.
le nofo ele president o Amerika, the White House. Tote sila fia le fale lea. O le tele o taimia e matamata ai e te matamata atu le pito i luma. Ai ina ua mātau mawhai masia uso lena maa o e mate matamata le fale. E le mawhaina e oso mai luma. A maua se awanoa e te matamata ai. E te ui mai tua. Ai na o le pā lava e te tilo tuai e iloa tu le fale. Malu pui puia. E se a tupu. Ia se whawhita uli po se whaalave lave. I to tonu o le pā o lo o tu ai le fale nei. Ai mana tu natu ma mawhau i le langi. O le nofuanga e a fio ai le atua. Le atua foa. Le atua e pule au i le langi ma le lalolangi. Ai tu lai mai ai le nei whawhita uli tele. Whawheo na tupu le melea. Pai mai whamtalanga le tuso Isaia sfuma le wha. Au lona whai upo sfuma le lua. Se i o le whai upo sfuma le wha. Se i o tātou whai tau whaatasi. Wha mole. Whai tau. O lo tau tala le whamtalanga le tuso pa ia Lucifelo le angelu o le kerupi sa whaia e le atua. E le ngata o ia o se angelu e pupula, o ia o se angelu au le lei. Ma o le foi e whaawawina i le whamtalanga, i le foi upo e sfurma le tolu. Whai mai o e foi sa whapea i foi lo loto, o te aluae i le langi, o te si itia i lunga lo unofo alii, ia sili i fetua le atua, o te nofo foi i le maunga o le whaapotonga i le itu i matu, mai o ele uopele ina i le afiafile nei. E ui lava i se matango fie o Lucifelo. E ui lava i sona la le lei ma le mawalunga o le tūlanga sai ai. Ai le mawhai o na avea le vaenga lea, ma mea la asui tūlanga ai o ia i le atua. A mata mai i le loto. Ai mai tawina le whamtalanga i le whai upo sfuma le tolu, ma le whai upo sfuma le wha, leo le atato whai tawina. E te maua ai upu nei, o te alua e le langi, o te si itia i lunga lo nofo alii, o te nofo foi i le maunga o le whapotonga i le tui matu, o te alua i lunga o mea maualulunga, i lunga haeo o ao, o le a le mea leo ua whaia e Lucifelo. Ua sili atu lo na whaamaualunga, i lo isi lava angelu na whaia e le atua o loo i le langi. Mai tot Silvia, o i tonu a na to i lalo ai Lucifelo le angelu whaamoemoina a le atua ma avea i loa ma awala na ia whaasiseina i angelu ma tupu ai loa le taua lea sa tātou vaaya i le amatanga o le tātou mata upu. A o ina tupu a le loto whaamaualunga i to tonu o se tangata. E iai le awa noa e le mawhai ai o na ngā lulue whaatasi ma le atua. Mai o ina ofi mai ai mea le anga umai lo tātou lalolangi. Ina ua o mai satani ma whaasese ina le ulua i tangata na whaia e le atua. E iai taimi e o mai ai foi le loto lea ia te tātou o tangata soifua. Awa o le sini ma le whaamoemoe o satani, ina ia ifo mai tangata ia te ia, ifo mai angelu ia te ia, e le isao la le mai leilea satani i le langi. A o lea ua ia tau mawhai, e whai i lo tātou lalolangi. Ua tau mawhai ina ia whaasese ina mawhauwhau o tangata. Ua tau mawhai ina ia tatai mai ia le tapua inga ma le langona o le tangata e si itia ai o ia ilunga. Whamtalanga le tuso whaalinga sfuma le tolo na whai pue wha, whai mai ua lato wifo foi i le tarako. O le na tuina atu le pule i le manufe ai. Ua lato wifo foi i le manufe ai, ua whape atu. O ai se tusa ma le manufe ai. O ai se nate mawhaia o na tau maia. Ai o tau, le au pele. O le o mai o satani lo tātou lalolangi. Tau mawhai ina ia maua ia le tangata soifua.
Tau mawhai ina ia be ese mai o tātou mawhauwhau mai le atua. A ia tatai atu o tātou ia te ia. Ina ia maua ina ia lo tātou tāpua inga. Ma ia whapena o na ave ese ai le atua soifua mo tātou o langa. Ai mai tauina i le soifua ma le o langa le nei. Ua tele na wā mea ua ofi mai i to tonu o tātou a inga. E ofi mai ai mai lei a le fili ma le ti Apollo. Mai le mawhai o na o tātou tala ia le tele o mea ua tātou vaia. E o lava i ata ti whanga, ua ui mai i se awala e fōlinga mai e mālie, e fōlinga mai e matangofie, a o tu atu, o loo nā tia ai, mea leanga, ma mea le lei, e a awhia ai a tātou whanau, e a awhia ai le loto i whale o tātou ainga. E le tupu mua mea ia i tausanga, ua mawae, ma le tele o taimi ua mawae. Ai ua matua i sawa, ua matua i te tele, o na tau mawhai le fili ma le ti Apollo. Ina ia saveu le file mu o le tangata kerisiano. E ave ese ilo na mawhauwhau i mea whaale atua ma mea whaale langi. Ia ai tatai atu o tātou mawhauwhau i mea ale lalolangi. Tō sili fia le mea whaamaonia i le tala le nei. So se lotua, e le na o le ka le sia spitol to e fio mai. E o loi mea whaale lotu. E tau le ai nisi. Ai a ho loi mea whaale lalolangi. E matua i tumu tangata. Ai sea, ua sui le wa ai tangata. Ua sui o lato mawhauwhau. Ua leo to e tāua ia te ilatou ia mea whaale langi. Ai ua tāua ia te ilatou mea o le lalolangi le nei. Ai sea, o le awala lea a satani. O le awala lea satani. Ina ia ve ese i o tātou mawhauwhau mai le atua soifua. Mana tua le tala ia Yesu Keriso. Ina wa umo na papati soino o ia. Fai mai sa ave le nganga i le vau. Fa se fulu aso. Tot silifia le tala mo to iloa. Ina wa ave o ia na uia tu satani matau mawhai. E fa oso ia te ia i fa ososonga ese. Fa oso ia te ia. Ina ia fa aliu a reto le maa. Sila fia le leie satani. Le mana onga o le tangata. E peio Yesu. I le taimia o iai lo tātou lalolangi. Mai whapena fo inga aluenga le fili ma le ti Apollo. E leo wa ai e mata. Ai olo ui mai awala e te vai ai. A whai o lewa whai neila utau tinonga. O te le to e pepelo e a mata atu dei. I loa le e satani. Ui mai lo satani le situ. Tau ma whai lo e fatu sau pepelo. E pepelo e istangata. E to i lalo ina. A whai fo o loa whai sau filinga. O le a e wha mahoni. I le atua, se ia o le aso e a fio mai ai oia, e tau mawhai lava satani i se awala, e wha i tātou. Ai tau te sila fia le tala le ia Yesu Keriso. O le tali a Yesu sa ave ia satani. O le tali fo i lea o e mau e te tau o no tā tali ai. Ma tai o e whaalo na whai upe whawhai mai Yesu, o na tali atua i lea o ia ua whape atu. Ua tūsia. Ai mana tunatu mai faitauina ia le tala le nei. O tali uma lava Yesu na ia tali atua i whaasosonga a satani. E a mata lava i upu nei, ua tūsia. O le ale mea leo lo tau mai ate oe maau, la ua oe le afia finei. E sila fia Yesu afionga paia. Paulea o le awala. Tātou te sao mai ai whaasosonga le fili ma le ti Apollo. Paule o le awala tātou te saunga le muai. Pe a o ino tātou whaita wina le tuspa ia matatalo ia so uma. E le tio upo le pese whai maia. E tupu. E tupu lo tātou wiloa. E tupu lo tātou whaamoemoe. E tupu lo tātou whaatuatua. A o ina sau le fili. E whai ngofie ona e tali atu ua tusia. Tele ka le sia a o ina tupu ia whawhitauli. E ke whaalonga kui o lai vau mai kua. Ia ngake lea la i o le ua le ofu. Ai le hai ma se meo kupu. Ai a whai e tātou te toa anga. E whai tau ia fionga pa ia le atua ma o tātou su e iai. E ma whai o na o tātou tali atu ma te atu i le fili ma le ti Apollo.
Mau tātou whape atu, ua tu sia, e pei o na tali atu a Yesu i a Satani. Nau o peleina i le nei afiafi. O Yesu e tātou te maua ai le tali o mea uma. E le songa e mawhai o na whaososoina i tātou, pe a whai tātou te sāwa vali ma Yesu Keriso i aso umalo tātou ola, ono aso le vai aso, e mawhai ai ono tātou ma futa maia, pe a whai tātou te whai tau i lana tuspa ia i le aso ma le aso. E pei au na tupu ia Yesu Keriso ina wa umona papatiso ino ia, na ia whaalongo ina ile si ufufonga mai le langi o whapea mai, o loo watali i pelele na, o te fia lava i ai. Yesu o ia o le alo o le atua, ina ua sausatani matau mawhai e whaaseselo na mawhauwhau, a whai o oe o le alo o le atua. I se isi whaupunga o whapea mai satani a te ia, o te iloa ma o whaalongo, o oe o le alo o le atua, ai a whai o oe o le alo o le atua. Pe a whai e te tali tonu malo whaamaoni, o oe o le alo o le atua, o te whapea atu ia te oe, ia e whaia lea mea ma lea mea ma lea mea. E pei o na whaososoina e le ti Apollo. O le tātou tali pupudi na. E le mawhai ona e lafi tua o le isi kerisiano, o le isi tangata lotu aisea, le hanga o lea fo Yesu e se me lafi e whai au ia. O lea fo e fia lafi a Yesu Keriso, o ia o lo tātou malua papa, o ia o le alo o le atua soifua, o ia o le atua e tū mo oe mau i taimi whaingata. E le i mawhai o na manu malo satani, i ana whao sosonga, ia Yesu, o na satu mau Yesu i a fionga a le atua. Ma manu malo ai, mai whao sosonga umalava, e o mai i le tangata. Whaamatalanga mo morko ni tas fulu whai upa sumale tolu, whai mai ua le maua o tou e se toftofonga e ese ilo tangata, a ua whaamaoni le atua, o lena te le tuuina atu o tou i le toftofonga e sili o tou lavatia, a e sahauni fo i whaatasi ma le toftofonga, se mea e sauai, ina ia o tou lava o ono, mai tau mai la ua oe le afiafinei. O le atua o Yesu Keriso, o loo tui o tātou pito, o loo tātou au whaatasi maia, pe a ho o mai whao sosonga le fili ma le ti Apollo, ona o le maa losio nei mea o loo tutupu, e whaingo fie o no tātou tali atu, pe a whai tātou te tutu whaatasi maia. Tā ua i o vaenga i o le tusi o le momorko ni tas fulu, whai upo sfuma le tolu, whai mai nate le tu uina atu ia te o tou, i le toftofonga, i se mea ua o tou lavatia, ai i le taimi lava tasi, whai mai, e sa auni fo i whaatasi se mea langi o le atua e a apa mai e manatu mai ina ia tutu whaatasi mataua. Whai mai le atua o au o le atua alofa, ai whai mai satani ia e tatau ona e talitonu ia e pei foi o le mele na tupu ia e vai le taimi o le fuafuanga. E o se taua whaaleanganga o lo fi nau ai ia satani ma Yesu Keriso, ai fina ngalo le atua la oi le afiafinei, ina ia e whaoraina, ina ia e sao, e le fina ngalo le atua ina ia e le iloa, o le mana onga tu pito satani, ina ia maua mai oe ilona lima. Te oe, awa o ia o le alofa lava ia. Eskielu e luas fumare valu, fai upes fumare faa, se ia o le fai upes fumare fitu, se o tātou whai tau whatasi wha mole mole, whai tau. Ka au au.
whaamaualunga ina lo loto i lo matangofie. Ua e whaamaumau lo poto ma lo matangofie. O te lafoina oe i lalo ile ele ele. O te tuuina atu oe i lumo tupu ina ia la tau vaava ai ia te oe. Ina wau whaitau ina le whaamtalanga le nei al tusio Ezekielu. E fōlinga mai o lo whaia e le atua le nei whaai unga i le tae o lona fatu. I le malingi o na loi mata. Se angelu whaamoemoe ina. Se angelu na whaia whaapitoa mo se vaenga whaapitoa. E whaonga ai a o le nei ua whaatoi laloina. Panga le leanga o le mea ua o iai Lucifelo. A i le taimi lava itasi. O le atua lea o lo e soifua ma o wolai. O le atua e tuu avanoa. E le tatau ono tato whapeifo i lea taimi ma lea taimi. Ua mafua o na tupu lea mea ona o lea tua. Ngā luenga lea tua. E tō tele tangata o isi atunuu, ma isi talitonunga. A lātou whaia ni mea leanga, ma o lātou whasiotia ni tangata. O na lātou whai mai lea o le ngā luenga, lātou te au na tuai i lo lātou atua. A o mai mai ma wha mai, o mea ia ale ti Apollo ma le fili. O mea leanga ua o lo tātou lalolangi, na mafua mai ina ua toi lalo le tangata i le amatanga, ona o le angasala. A o mai a wha ma me tutupu lo tātou sio manga, ona o tātou whapea lea, ai se a ua whaia i e lea tua lea mea. Ai le i whaia i lea tua. E le i whaia i lea tua se me tasi o le fina ngalo ma le sini au tua lea tua la vaia. Ina ia ola fia ma ola sa oloto le tangata. Pangalea. Ua ofi mai le angasala i lo tātou lalolangi. Ma to i lalo ai tangata e to tele. Ma sani foi ono tātou whaalongo. E pei o le fesili sa tātou fesilia i le amata. O tupu le mea. Ai se a e whaatanga i le atua. Ma le tangata whaamaoni a te ia. A tonu e te whapea i wholou loto. E lea o ngāo no outo e talitonu i se atua. O le tangata i ngoa i a Steve Jobs. O ia lea sa ia taulamua i mea nei o computer. I le tuainga lea o le apu ia po le Apple brand. Ia lea ia computer i e whaonga e le au whainga luenga. Se tasi o taimi sa aveai o ia mapule o le company lea. A sa iai le mea sa fi nau e lona mawhauwhau e whaatatau i le atua. Mai whai maila na mole mau. I le se fulu ma le tolu o ona tausanga. Sa ia whaitau wina i i le isi vaenga o lo tātou lalolangi i to to. Na e kālesia whai whiau mai a whape atu ai. Whamata o sila fia e le atua lai fia ai tangata i Afrika. Whamai le tali al whai whiau. Yes, Stephen. Ioi. O lai sila fia e le atua. Whamai maleisi fesili al tangata le nei o Stephen. A whamata la e le mawhai e le atua. O na sapalai mea ai. Ia pe ta ofi foi mea i o lo tutupu i le lalolangi. Whamai le tala ale whai whiau. Ioi Stephen. Yes, Stephen. E mawhai e le atua. Ai se ala me ua le whaia i le atua i le melea. Mai o te talitonu i le afiafi nei. Ua le lava e whai whiau le tali sili a Steve. Ai o le tala i le melea na tupu. Na tu ua i le tangata lea. Ia lana e ka le sia. I le aso lea maalu ai e tau mawhai. Ina ia whaia se mea le lei mo tangata whape nei. E lei malama Stephen i le lei o le atua. Le atua e ui lava o loo tutupu mea i lo tātou lalolangi. Ai o loo iai lava le atua alofa. O loo fesoso ani mai i a te i tātou. O mea o loo tutupu i tangata, soifua,
tangata kerisiano, tangata whaamaoni i le atua, toa tele missionare ua mali liu, i le momoli ina o le tala lelei o le whaolatanga. Toa tele ia kerisiano whaamaoni i le ekalesia o loo matua i maua i mai tu ngā o le olanga le nei. O nisi ua whaasiotia, o nisi ua whahaoa la tō mea. Ai mawhai lava ona e latalata i le atua. Mawhai lava ona e whapeaifo i le atua, e le lei le atua, a wā o loo manatu mai o ia. O le tātou wafia, le wopele ina i le nei afiafi. Le whirwhilinga sa o loto lea sa tātou māua ia a tamu ma ewa i le tusi o kenesi. O le whirwhilinga sa o loto foi lea sa maua e Lucifelo, o le ke rupi whaamoemoina le atua i le langi. E filifili ai e alofa i le atua, e filifili ai au auna i le atua, pe e filifili lava e pule lava ia i lana ia mea e whai. To silfia, e manatu nisi. Pe ana whai e mawhai e le atua o na whirwhilinga sa o loto lea. E tātou whiwhilinga e whai. Nā whai mai ai le atua ia lava loho e ia. Ai whawhetai le atua o le mea lofa le atua. O whiwhilinga whai i lea taimi ma lea taimi o le soifuanga. Lea na ave ia a tamu ma ewa. Whai ele la ua whiwhilinga ina ua whao soina i la ua. Malata lia ina ai ia le mea sa o i le amatanga o le fesili. Ai se ana le taofia i le atua. Ai se ana le taofia i le atua. Na i loa lava e atamu ma ewa le taunuunga. Ai na whaatanga ina e le atua. A wā o ia o le atua alofa. E le taofia e le atua lau whiwhilinga. Ma lau whiwhilinga i le aso ma le aso. E o lava ia tātou whiwhilinga i le lalolangi le nei. E le mawhai o na taofia e le atua. Whiwhilinga i le lelei, whiwhilinga i le leanga, whiwhilinga i mea uma o lo tutupu lo tātou wōlanga. E le taofia e le atua. Ai sea, leanga o ia o le atua e manatu mai. E pei lava o le tangata e ave tavale. Po le alava ia tūlanga o whaailoilo lo tuina mai. O le vaenga leo le awala e te tau ona e alu le muai. Ai o lo iai ala o whiwhilinga. Ia e te so ona alu ai pea. Mana tua le tasta mama tua lava. Ina ua whato a whaia leo mōli i isa le longa. Ke le ropus ka malo si ufanga. Ai whai mai. O lai mumu mai mōli mumu. Ia. O le kamangei, ku o le mōli e ku ai. A lai alua. Whai mai tala le tamalei. O le mōli lai le si mafofau. A le avta mafofau. Lona winga e iai ati tātou le whiwhilinga sa o loto. Tātou te whiwhili ai i le lelei. Tātou te whiwhili i mea tātou te manuia. Ma mea foi. Le atua olo iai le ola. O le atua olo iai le manuia. A o ina o tātou wheso o tai atu ia te ia. E mawhai o na whaasusulu ina mai le malama o le atua o le ola lea. Ma whaola ina ai i tātou mai le lalolangi pongi sa. O le whamtalanga le tusi o Isaia e 5:5. A olona whai upe lua se i tātou whai tau whaatasi whaamole whai tau. Mai tau mai le au fia ma tātou maftanga. Whai mai whamtalanga Isaia o a o tau a mioleanga ua whaia ma pāpupuni i le wā o tau ma lo o tau atua. O a o tau anga salafoi ua alo ai o na fofonga ia te o tau ua ia le whaafofonga mai ai
ona o le angasala na au mai e satani lo tātou lalolangi. Ua whaingatai la tātou o atuai i leo langa angasala. Ua avea ai lea ma pāpupuni. Tātou te le sao o le mea moni lea. Tātou te le sao atu i luma i le sinafanga le tua. Pei tai o le tala le leimo e mau le afia fidei. Ua whaia Yesu Keriso le sosoina o le mafutanga lea. Ina ia mawhai ai o na maua lo tā awanoa i le langi ma le ola e whamavau. Whamtalanga le Ioane tolu whai upa suma le ono. A wā ua whapea lava o na alofa mai o le atua i le lalolangi. Le lalolangi le iai o e mao. Le lalolangi le o lo iai la tau o lo mai mo mai lunga upenga ta whailangi. Ua ia au mai. Ano atua le o angasala ma mea ua vai tātou ma le atua ai vi ia le atua ia Yesu Keriso. Vi ia le atua i lona alofa. Ua au mai ai lona talii e whai mataulama e osi ai le whengaima. Ai sea au a whai mai le Roma i tolu whai koe lua suma le tolu au a ua angasala tangata umalava ma ua le oo i le vi inga mai le atua. Roma i ono whai koe lua suma le tolu au a o le oti o le totongi lea o le angasala a o le ola e whaapapau. Io e la ua oe i le awhiawhinei. Ina ia tā whaaola ina. A wāl whamtalanga le tuso e se kielu e tolu suma tolu whai upa suma tas. O te lefia fia lava i le oti o lea mi o leanga. A ia liliu mai, mai tau mai le mau. E whaatolu o na tau le upu lea liliu. Whamai, ina ia liliu mai lea mi o leanga ailo na ala. Ma ola ai, toi liliu foi. Liliu ia o tou, ina o tou liliu ese. Io o tou ala leanga. A le mea tou te fia oti ai, le a ingo Israe lue. Wai o tou i le alofo le atua na wa. Pina ngalo le atua ina i o tātou liliu. Mai whai mai vaenga muli nei o te fifa soa tua ia te oe i le afia fidei. Mua e fina ngalo le atua ina ia e talitonu. Ia te ia o ia o le atua alofa. O ia o le atua whamaoni. Ngaluenga suma le ono lona whai upo e tolu suma tasi. Ua whai atu i la ua i nā whaatua tua ia i le alii o Yesu Keriso. E olai o e atoa ma lou ainga. Mai tau mai la ua oe. Ua na o Yesu Keriso lava. Tātou te sao ai i le mālo ua saunia e ia mo tātou. Lua. Ele ngata e mo mialo tātou talitonu, ai muli mai le talitonu i le salamo. Ngaluenga tolu whai upa suma le iwa, o le nei i nā salamo ia o tou, ma o tou liliu. Ina ia soloi e sea o tou angasala, ina ia o mai ai o tausanga, e file muai mai luma o le alii. Ele ngata e fina ngalo le atua ina ia e talitonu ma avatu a toa, o tātou loto ma o tātou mafaufau ia te ia, ai fina ngalo le atua ina ia whaia la tātou filfilinga, e fuli tua mai le leanga, a ia avea o ia o le atua moni e to tasi. Tolu, ele ngata o le talitonu, salamo, e mo mialo tātou tautino. Mua le Ioane mua lo na whai upo iwa, ai a whai tātou te whaali a tātou wansala. E wha mahoni o ia. Male a mi o tonu e wha maa ngalo ai a tātou angasala. Ma wha maa mai a i tātou i a mi o le tonu umalava. Wai o tau i le mana onga o le langi mo o e mau i le neia fiafi. Lona wha. Tali tonu, salamo, tautino, talia ina. Wha alinga e tolo no whai upo e luas fulu. Wha auta, atu i le pui ma tui atu. Ai se tasi e wha alongo mai i lo uleo. Matatala mai le pui, o te ulu fale atu ia te ia, ma te tali sua foi mai ia, o ia foi mahau. Aisea, a wā o le atua,
o ia le ngalue i tonu ia te o tau i lona fina ngalo alofa, ina ia o tau loto ma ngalu lue i hai. La ua oe le afia finei. O lo tu i le atua i lo fina ngalo mo tātou loto. Awa ngai mali tātou au fai pesi. Fina ngalo le atua ina ia ua ne e whano. O le vala au alofa lea le atua. Fina ngalo le atua ina ia e fuli tua i le angasala. A ia e talia ina o ia e avea mau walii mau faola. Fina ngalo le atua ina ia e whape ifo i lo loto. Lo watua lea. This is my God. This is my Jesus. O lo Yesu. Le na maliu mo au. E aufo ina e talia ina o ia. A o ina e salamo. A o ina e tautino. A o ina e talia ina me alofa le atua. E le whapeu e ato atoa ai. Le anga whai mai whamtalanga o le maulia. E ngā lue le atua i to tonu i ate oe. E le whapea whai whi auta ngata o na se laupa sene lea. Te ai e tutusa uma tātou o tangata soifua. I lalo le silafanga le atua. Ai o le me tāua ai. O le ngā lue le atua i to tonu i ate i tātou. Sa iai ia se nia lii to lua i Australia. O li nei e ngā lulue i lalo le mekta o le maina. Me le eli mai ele auro. Lua afe ma le ono. Sa iai se whaalawe lawe ua le mawhai ona o mai fafo. Ua solo whai totoa. Manonofo ai to tonu o le tamai pālea. Na o la ua. Le iloa po le a le isi mea leo le atupu. Pe whaasawina pe le ai. Whaatalitali i se me maua tua i se malamalama. Sa la no nofo o mea aia na totoe na la whaasoa ai. E whaatalitali ele taimi e feoti ai. Whao ngā lapu lou e talitali ai vai mai le palapala ma le papa. E sina i foi totonu i e feinu ai. Ma la whaatalitali. E whaalongo atu le awali i e le isi taimi. O lai pa o mai mo mea whainga luenga. Tuio. O leo lo tau mawhaita ngatai. E foi lea e sunui mai le papa ma le parapala. Ina ia sa ili ai le awali i e toalua. Ina ua ati mai langona atu le leo ma whaapea mai le tangata. I le isi tu. Awa lo ola pea mo li lunga o la pulou ma whaapea mai le wala au al tangata le fafu. O lewa mato i loa atu le malamalama. Ai wala au mai fo i le wali ia. O lea fo i wa mai loa atu le malamalama. O le iunga o le tala le au pele. Na whasauina a li nei e to'olua. Aisea. Ona o le nonofo, ma le onosai, ma le mautinoa. E iei le avanoa. O lo sa ili ai la ua e tangata. Ai o le mea na ia ilo momua. O le malamalama ua o mai. Lau o oe le afia finei. Lo tina, lo tama, uso matua whawhini. E lei whaiafua le nei avanoa. E lei whaiafua le nei whaamoemoe. Ai o se avanoa e whetalai mai ai le atua i lo finangalo mo tātou lotu. Ina ia mawhai o na whaasauina i tā ua. E pei o na whaasauina o ali i nei e toalua. Whamtalanga le Ioane 5 whai upe whaasfulu whai mai. Ai le mawhawhai o tou i no mai a te au. Ia o tou mauai le ola. Le ai se isi i le lalolangi le nei. Tātou te mauai le ola. Ua na o Yesu. Ua na o Yesu lava. Whafonga i upo le viinga. O le a langi ina e le tātou au whaipisi.
oe le fiafine. Ele aise o langa e pitosili o na Suomali. Na ilo le tangata e alu ya Yesu Keriso. O le ale matango fie ma le feilafi ma le ila o mea o le neiola. Ai sili atu ao na Suomali. E a tatou o ilo tatou ali o Yesu Keriso. A e sau ya te ia. E te maua foi le ola Suomali ele. Ai le whaingata foi lo tatou o atu ya te ia. Tatou o atu ya te ia ma le loto a toa ma le mautino anga. E le ngalo o tou pe a hao i le aso e toi a fio mai ai. Tatou te whaatuatua ia Yesu Keriso. Tatou te talia ina o ia i to tonu o tatou loto. Ina i o tatou maua i le mea lofa o le ola e whapapa. O le fasili. Le ase mea o lo ta ofia i oe ma lo whapea ifu. Le atua o te fia maua le mafutanga ma ia. E a mata atu nei se ia o i le whapapa. A whai o lofi na ngalo e fia o sia le lua mafutanga ma Yesu Keriso i le neia fia. Tau lava le sitia mai o lo a ao ma e whapea mai le atua. E fia whaia se mafutanga ma oe a mata atu nei. E fia tofo i le Suomali ma le lelei ma le silisili ese o la ua fia. Ma manuia wa e sauni e te wha manuia mai ai ati. Ta ofi pea lo a ao o te fia whaia se tatalo wha manuia mo oe le a fia fia. Le atua lo mātou tamae o le langa. E ui lava o lo iai le fili ma le ti apolo. Satani maana mai lei. Tau mawhai na ia le peti lo lato soifua ma lo mātou wolo. Whaase se ino mātou mawhauwhau ina ia fuli tua ia te oi. Ai whaafetai le fe au o le neia fiafi. O manino la mātou wa ai. O mea le anga. Ma mea o lo tutupu le nei lalolangi. E le mai la ua fio lea. Ao lou lava fina ngalo. Ina ia mātou maua le ola. Ma whaola ina i mātou uma. Wa e sila mai le langi a ao lo si tia i le neia fiafi. O le whanau naungo la tau fina ngalo. O sia se whea ngainga ma oe a mata atu nei. Se ia o le aso e te toe a fio mai ai. O le tatalo ia e whaamanuia i a au uma ua si tia i le neia fiafi. Whaamanuia i fina ngalo ua tuina atu ia te oe. Ma le whanau naungo mātou loto le atua. Ina ia e tā ofi mauina lo mātou filifilinga le neia fiafi. Se ia o le aso e te toe fo i mai ai. Whamanuia le neia o fia. Whamanuia ia te i mātou umalava a to ai mai lātou o lo o whaafonga mai lunga o penga te whailangi. Mātou fo i o mātou ainga. Maua lunga le vi inga o la o fia. Tausi i mātou uma i le sirisiri ese oelo mātou matai. I lo lava suafa pele Yesu Keriso o mātou te talo tuai nei. Amen. Whaftai ala u whai pese mo le vi inga mulimuli o le tātou maftanga i le awhiawhi nei. O te toi whaftai atu ia te oele ua peleina. Ia i le tātou maftanga i le nei awhiawhi. Ia maise e fo i le mamalu o le awhia ua poto mai. Ia e wha moe o le a tātou wheiloa. Ai fo i le awhiawhi a tai au. Ia mo nisi fo i o polokalame. Ia a wālava ia le tātou maftanga. O tai au ua whailo mai, ia e iaia tātou lucky seat, ia lono winga o lea meo lucky seat, e iai le nofoa o lo e nofo ai, a o le pito i lalo, e fōlinga mai o lo iai se manuia. Ai sau la tai au, a ua tilo i lalo tātou nofoa, e su e ai sau lucky seat, ia ai o lea e su mai, ia a tonu o le a lucky le nofoa lea o lea e nofo ai, ia o na whaamanuia i na ailea oe i le aso a tai au. Vave mai, vave mai tai au e tuli mai ia tātou polokalame, whaftai atu ia te ila tau o loo
vave mai i lea pō ma lea pō, whaftai le tamai ia siliai ia ma le tua ia mau ia au afo ia lea afiafi ma lea afiafi e peo la ua ia lea e mua mai ia e whaftai atu i lau telo le tātou au wala ulia ia manai a tātou wou i lotou mafuta mai i lea pō ma lea pō tātou wheloa i lea afiafi a tai au so i fua ma ia manuia le fo i atu i a inga malawa whaftai.